One more time, baby. 1 de abril 2023. Yendo a Cascadas Azules, amigos. Tequila, Jalisco. Ya estamos en el río. Esto fue toda la bajada, mi tocayo. No, está hasta el final la cascada, pero este es parte del río de agua. Pero ya lo más que bajamos, ya de aquí nomás hay que caminar hasta la cascada. Parte del río del agua que viene de la cascada. Para este lado. Es para acá, hacia la izquierda. ¿Por qué? Ah, cabrón. ¿Arriba? Ah, vámonos. Aquí no es. Ah, canijo, ¿qué? Ahora sí me falló. ¿Ya habías venido o no? Sí. Amor, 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 quiero volver a besar tus labios rojos. ¿Cómo no acordarme de ti? ¿De qué manera olvidarte? Si todo me recuerda a ti, en todas partes estás tú. Si en una rosa estás, sin saber respirar estás, ¿cómo me voy a olvidar? ¿Cómo me voy a olvidar? Si besándola tú estás, rezando una oración estás, ¿cómo me voy a olvidar? ¿Cómo me voy a olvidar? Si te clavaste aquí mi corazón, de amor has llenado mi alma y tu sangre corre por mis venas y mi sangre me contigo. One more time, baby. Cascadas Azules para todos, amigos.